kita akan membahas obat yang mujarab, yaitu Anda persiapkan sebagai berikut. 1. Ini parutan keju. Kalau tidak punya parutan keju atau parutan kelapa yang biasa, setelah itu kita siapkan sendok. Ini fungsi sendok ini untuk meneteskan madu dan herbal tadi. Yang selanjutnya ini kencur, kita pakai setengahnya aja. Beli di pasar atau orang yang jualan sayuran pasti ada kencur. Ini kita pakai setengahnya saja. Lalu ada madu, terserah madu merek apapun. Kalau nggak ada madu, kalau Anda kuat cukup air biasa aja, nggak masalah. Ini sebagai campuran. Tekniknya sebagai berikut. Kita parut kencur. Sudah cukup, separuhnya saja. Lalu kencur tadi kita taruh di sendok seperti ini. Sendok seperti ini. Lalu kalau Anda tidak punya madu, bisa sambil kasih air hangat atau air gula. Kalau nggak ada air gula atau madu, bisa langsung sambil makan kalau Anda kuat. Kita tambahkan madu secukupnya saja. Habis itu kita makan. Biarkan ramuan ini selama 30 menit atau 1 jam. Usahakan selama 30 menit jangan minum apapun. Apabila Anda tidak kuat, bisa Anda minum seteguk air. Ingat ya, herbal itu fungsinya lama, tapi dia itu mengobati dari akarnya. Jadi herbal itu tidak langsung seketika menyembuhkan, tapi bertahap, setahap demi setahap sampai akarnya. Butuh proses. Begitu pula penyakit juga butuh proses, karena pola hidup kita yang salah. Yang membedakan herbal dengan obat kimia ialah kenapa obat kimia itu kelihatan langsung sembuh. Rata-rata obat kimia mengandung antidiuretik atau anti nyeri. Sebetulnya bukan mengobati, tapi penyakitnya itu dininabubukan atau diistirahatkan. Yang diistirahatkannya itu mengenai yang paling krusial adalah ginjal. Semakin mengonsumsi obat apapun kimia, rata-rata ginjalnya akan rusak. Maka rata-rata orang yang sering minum obat kimia akan menjalar ke penyakit yang lainnya. Jadi yang awalnya paru-paru nanti kena ginjal, yang awalnya ginjal kena usus, dan lain sebagainya. Tetapi kalau herbal, yang perlu digarisbawahi, ketika Anda minum herbal apapun, entah kunyit, entah jahe, atau temulawak, atau kencur, dan lain sebagainya, kadang langsung terasa enak, kadang terasa sakit. Nah, apabila terasa sakit, teruskan.
rata-rata orang salah paham. Aku habis minum ini kok tambah sakit, lalu dia berhenti dan menyalahkan herbalnya. Padahal itu tidak. Itu ialah sistem atau proses untuk penyembuhan. Nah, lakukan ramuan tadi 1 hari 3 kali. Boleh ketika belum makan atau sesudah makan. Lakukan secara rutin, insya Allah akan mereda dan sembuh batuknya. Sekian, terima kasih telah menonton Oyeng Herbal. Salam buat keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.